Эки шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Чоокта чаа Москвага бүгү делегей чергелиг перманент мастерлерниң чемпионады болуп эрткен. Мээң билирим-биле бистиң республикадан бир дугаар киришкен деп санап турар мен, херек кырында тагандыг. Бир дугаар киришкештиң шаңналдыг черлерже кирген. Сөөлгү үеде бистиң региондан черле киржип турар, бо мындыг чемпионаттарга киржип турар мастерлер олар дээрге ам бо хүнде болза бистиң студиявыстың аалчызы Айдаана Монгуш, беш дугаар эртип турар чемпионаттың тиилекчизи, тиилекчизи эвес, шаңналдыг черинче кирген мастерлерниң санынче кирип турарыңар дээш байыр чедирип тур мен. Четтирдим. Бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Оон аңгыда косметологтар база Россия чергелиг косметологтарның мөөрейинге база чоокта чаа сактыр боор силер, бистиң база студиявыстың аалчызы турган, бирги черни алган турган. А бо хүнде бистиң чугаалажыр айтырыывыс дээрге перманент мастерлерниң бо болуп эрткен чемпионадының дугайында. Айдаана, кандыг хевирлиг болду чемпионат? Силерниң киришкен ам билдингир-ле категория бүрүзү база аңгы-аңгы дээни угланыышкын бүрүзү ам. Силерниң киржип турар талаңар черле кайы хире болду, каш кижи киришкен, кайы чурттардан улустар келген ирги? Эки шупту, чалааныңар дээш четтирдим. Бо чемпионат болза Россияда международный чемпионат, беш дугаар эртип турар. Ол аңгы-аңгы чурттардан мастерлер келген болуп турар. Армения, Казахстан, Узбекистан дээштиң аңгы-аңгы чурттардан келген. Бир талазында дыка солун, дыка хөй мастерлер-биле найыралдажып, билчип, арга-дуржулгазын солчуп, ынчалдыр эрткен болуп турар. Аңаа болза категориялар аңгы-аңгы, 2 чылга дээр юниор категория боор, оозунда 2 чылдан 4 чылга дээр профиге турган мен, оозунда 4 чылдан ыңай болза эксперт болуп турар. Үш аңгы категория шейлен чааган. Үш аңгы категория. Профи дээрге ам опыт, дуржулгазы чечир болгаштың шору каш чылдар ажылдай бергендиг. Мээң болза опытым 2 чыл, 2 чыл ажа берген, ынчангаштың ол категорияга хамааржып турган мен. Кылган ажылдарым болза эриннер болгаштың кирбиктер кылган мен. Сөөлгү топовый техника-биле пудра и напыление. Ам мында чогум болза аңгы-аңгы чамдык мастерлер болза кирбикке дүктүң дүрзүзүн чуруп, каракка шыйыгны чуруп кылып көргүзүп турган болуп турар. Силерниң кылган ажылыңарны таптыг чугаалап көрүңер ам, кандыг хевирлиг боор ирги? Ылгалы бир эвес ам эринге дидиңер але. Эринге пудра ышкаш кылдыр. Эринге болза помада-ла чурааны ышкаш ындыг хевирлиг боор, оозунда кирбикте болза пудра и напыление дээрге тээннеп чараштыр чуруп каан ышкаш боор. Ындыг чаңгыс-даа ындыг линиялар турбас, карандаш ышкаш кылдыр чуруп каан караңгы өңнүг линиялар турбас кылдыр кылган болуп турар. Өске регионнарның болгаш өске чурттарның мастерлери-биле ажылдарны деңнеп турарыңарга, силерниң кылып турар техникаңар бе, ооң соонда материалдарыңарның черле ылгалы кандыг-дыр? Кайы регионнуң азы чок болза кайы чурттуң перманент мастерлерниң ажылын эң-не сонуургадыңар? Бо улустуң ажылы эң-не кончуг бедик деңнелде-дир, шак бо улустан кижи өөренип ап болур-дур дээн чижекти кылдыр ам. Мен болза Казахстанның ол уругларның ажылдарын чараш кылдыр көрдүм. Шынары эки. Шупту минералдыг будуктар ажыглап турар болуп турар. Колдуу шупту биле берген, чүге дээрге чамдык будуктарның тургузуунда нефть, хөмүр тургузуглуг болуп турар. Ам минералдыг будуктар дээрге ыяш даштан холумактыг болуп турар. Ол минералдыг пигментилер-биле кылырга, кижиниң кирбии өске өңнерже шилчивес, көгербес, кызывас азы татуировка ышкаш олчаан артык болбас болуп турар. Олчаан артык болбас дээрге кезек үе олга чиде бээр-дир. Ийе. Ам Казахстанның болза эки деп турар-дыр силер. Кандыг, чүү талазы-биле эки болуп турар ынчаш, кандыг? Ол улустарның анаа кылып шынарлыг болуп турар. Кылып чуруп, шыйып алганы, ооң соонда холунуң техниказы чараш болуп турар. Ийе, ам чогум шуптувустуң чараш, чараш. Ам чүге дээрге шупту улустар минералдыг пигментилер ажыглап турар болганда. Ындыг болуп турар. Кандыг бүдүмел, кандыг чүнүң-биле будупкаарга, чамдык улустуң көөрге, кирбиктери азы бо караан будупкааны, шыйыпкаанын көөрге, ындыг көк азы чок болза кызыл суг апарган боор чүве, ол чүүден хамааржыр? Ол дээрге органический будуктар болуп турар, азы синтетика дээр. Ийе, ооң дем чугаалаан мен, ындыг нефть, хөмүр холмактыг будуктар ажыглаарга, ынчаан артык баар болуп турар. Ам ынчаарга бо сөөлгү эки будуктар-дыр деп чугаалап тур. Ында база-ла шак ындыг шей. Чок, минералдыг будуктарда ыяш-даш холмактыг болуп турар. Ынчангаштың кижиниң кирбиинге, ол кежинге олчаан артык болбас болуп турар. 2 чыл болгаштың чоорту үне бээр эки будуктар болуп турар. Чемпионатче катап эглип кээр болзувусса, кандыг хевирлиг эрте? Силерниң кирген категорияңарда кайы хире кижи кирген ирги? База ам мен болза бодум амы-хуумда өөрүп тур мен, чүге дизе бистиң ам Тывада мастерлерниң база билии бедип, профессионал деңнели бедип турар болза-ла, эки боорлуга эле биске, бөдүүн дем хереглекчи улуска, херээжен улуска суг болза херек болуп турар. Ам силер болза ол чемпионатка кайы хире улустуң аразында шаңналдыг черже кирген ирги силер? Мээң болза категориямга 120 мастерлер киришкен, ол мастерлерниң аразындан топ 50 мастерже кирерген болуп турар мен. Ам база келир чылын база киржир деп бодап турар мен. Чүгле белеткенирим ам уже эгелээр болзумза эки. Ам бо эрткен бо черде, бо чемпионатта чүгле бир ай дургузунда ынаар киржир деп шиитпирлеп алган мен. Ынчангаштың база хөй белеткенмээн болуп турар мен. Белеткел. Ам чүү талазы-биле белеткенир болза эки-дир? Дээш кайы талазын күштелдирер болзуңарза эки-дир? Чемпионатка болза кырындан чаңгыс-даа карандаш ышкаш кылдыр чурупкаан кара техника ажыглавас болуп турар. Кырынче чоорту үне берген болуп турар, ам чырып, бо кирбиктиң бо кудуруундан тура. Ынчалдыр кылыр, ону хөй кылыр болза эки болуп турар. Ынчаарга бир, ийи, үш дугаар чер алган улустарны, бир эвес хан шаңналдыг чер алган улустарның техниказы азы чок болза ажыглап турар материалдары ол силерден кайы хире ылгалдыг, чүзү ылгалдыг болуп турарыл? Олар чүге бир баш харын бедик кылдыр санаттырып турар ирги? Чемпионатты болза бистер профи категорияда улустар 2 шак дургузунда кылган турар ужурлуг бис. Ам юниор мастерлер 1 шак чартык дээш ындыг болуп турар. Эксперт мастерлер 1 шак кылган турар болуп турар. Ооң соонда дыка сонуургап көрдүм, чүге дээрге дыка хөй шыырак спикерлер боттарының техникаларын көргүзүп, чижелээрге, дем Дарья Шикшаева, Геращенко, ындыг спикерлер чугааланып турган, боттарының техникаларын көргүзүп, канчаан ажыглаарын, шын кылырын. Дыка хөй меңээ аңаа-даа чеде бээримге, дыка хөй чугаалаарга, дам-дам хөйнү билип, билиим бедидип алган мен. Чемпионатка ам ийе киришкен-дир силер. Киришкештиң чедип келген-дир силер. А мында болза бодуңарның бо хүнде кылып турар ажылыңарны бичии кандыг талазынче өскертир болзуңарза эки-дир деп чүвени билдиңер? Чемпионатка киришкен соонда мен болза ол дүк-биле кылыр техниканы дыка эки сонуургап көрдүм. Ам аңаа-даа шуут чаза көрүп, чанынга туруп алгаштың көрүп билип алган мен. Ам дүктүң хевирин кирбикке чуруур техниканы дыка эки көрүп алган мен. Ам улаштыр ону сайзырадыр деп боданып алдым. Улаштыр база өөренир мен. Чүгле көрүп аарга база четпес аан, четпес боор, ынчангаштың улаштыр мастер-класс кылдыр билиим бедидип, өөренип аар күзелдиг-дир мен. Дем чаа чугаалажып ордувус але, ол чамдык улустуң кирбиктери кызып база көгере бээр дээн чижектиг аан. Азы чок болза шын эвес чуруп каапкан, хевирин шын эвес кылып каапкан кирбиктер база турар-дыр бе? Силерге ындыг улустар кайы хире хөй улустар кээр-дир, ол эдер, шын эвес кылган кирбиктерин эде кылыр кылдыр? Ындыг херээжен чоннар дыка көвей. Ам ол ындыг кирбиктерни лазер-биле болгаш ремувер-биле адырар. Ону чаңгыс катап база болдунмас болуп турар. Чүге дээрге составында, дем чугаалаан мен, дыка берге составтыг болуп турар, адыртынмас. Ону оозунда ынчангаштың херээжен чон болза, ону билип аар болза эки аан. Кандыг краска ажыглап тур, будук ажыглап турар силер деп айтырып аар болза эки. Минерал составтыг бе азы синтетика составтыг бе дээштиң. Бөдүүн кижи-дир ийе, ам ол мастерге чеде берген-дир. Кандыг будук ажыглап тур силер дээрге, ол кижи сөс кырында чугаалап каар-дыр. Мен ам минерал тургузуглуг мындыг будуктар ажыглап тур мен дээрге, мен ам ону кайыын билир мен дээш, бөдүүн кижи. Будуктарның даштында минерал деп бижип каан боор. Именно көргүзүп аар болза эки. Ам бижип база каан боор аан. Ам ону анаа чон номчуп шыдавас аан. Ында саннар болгаштың үжүктер бижип каан боор. Ону ам номчуп шыдавас боор. Аргалыг болза, пигменттиң даштында минерал дээштиң бижип каан боор болза эки. Перманент кылдырар дээн, кирбик азы эрин кылдырар дээн улустар кандыг сүмени бээр силер? Бир дугаарында мастерни кижи шилип аар дээн-дир. Бодунуң эки шынарлыг кылдыр кижини шилип аар дээн-дир, шынарлыг будуктуг, шынарлыг материалдарлыг кижини шилип аар дээн-дир. Бир дугаарында чүүже сагыш салыр болза экил? Ам чаа ол будуктуң тургузуунуң дугайында чугаалаштывыс але, ам мастерни шилип аарда канчаан, канчаар көөр болза эки ирги? Мен болза мастерни шилип аарда баштайында ажылдарынче көөр, Инстаграм, социал четкилерден тып алгаштың, ол мастерниң ажылдарын шилип көрүп көөр болза эки, үнелеп, оозунда эттине берген кандыг ажылдарын көргүзүп каан, бир ай болгаштың эттине берген ажылдарын көргүзүп каан боор турар, оозунда отзывтар база бижип каан боор. Улустуң ол мастерниң ачы-дузазын хереглеп турган, ажыглап турган улустарның дараазында бижиктерин шейиндиг бе? Бистиң республикада ынчаарга перманент кылып турар улустуң черле перманентниң дээр бе, кандыг хевирлерин кылып турар ирги? Кандыг хевирлерин кылып турар, база бо чемпионат соонда баргаштың силер кандыг хевирлер бисте чок-тур, мону киирер болза эки-дир деп чүүлдү билип алдыңар? Бистиң республикада болза чогум колдуу шупту мастерлер кылып турар. База ол үттүктүң дүрзүзүн чуруп кылган болуп турар. Ону база кылып турарлар. Оон бо каракка база шыйыгларны база кылып турар. Мээң сонуургаан техникаларым болза бир дугаарында камуфляж техниказы, ол дээрге чижээ, арынга бир балык соонда ис артып каан болза, кежиниң аайы-биле, өңү-биле дөмей кылдыр ол пигментини кылыр болуп турар. Ол техниканы ынчалдыр ажыглаар. Оон ол артып каан ис шоолуг көзүлбес апаар. Оон ийиде сонуургаан техникам трихопигментация, база чаа техника. Чижээлээрге, бажынга кемдээшкин алган соонда дүк өспейн барган болза, база дүк хевирин чуруур болуп турар. Шынында дүк чок, анаа хевирин, ынчан дүктүң дүрзүзүн чуруп каар шейле. Бисте ам республикада ындыг чүүлдерни ажыглавайн турар де. Ийе, ажыглавайн турар. Бо чаа чүүлдү база киирип болур шейле чоп. Ийе, киирип болур. Ийе, да. Чүге перманент мастери болур апарган сиз, Айдаана? Чүге ол эртемни шилип алганым дээрге, үш дугаар уруумну божупкаш, шагдакы күзелим бүдүрүп, ийи дугаар эртем чедип алгаштың, юрист талазынче дужаап алган мен. Оон боданып оргаштың, дег чаш уруг азырап орар кижиде акша чок боор. Ынчангаштың бо шагда авалар анаа урбас, бир-ле чүвени кылып чоруур апарган. Ынчангаштың Ол бодап турарымга, перманентный макияж мастери меңээ чок боорга, ону шилип алган мен. Оон соонда уруум бир харлаптарга-ла, Новосибирскиже өөренип чорупкаштың, бир дугаар базымын эртип алган мен. Базымын эртип алгаштың, оон бо үеге дээр эки ажылдап чоруур мен. Оон ийи дугаар эртемимниң база төлээрин төлеп, төлеп апты. Ийе. Эки болуп турар. Бо мындыг чемпионаттарга бүгү делегей чергелиг өске-өске чурттардан база улустар кээп турар чей. Киржирге силерге черле кандыг исти арттырып турар-дыр? Бодуңарның профессионал деңнелиңерге хамаарыштыр алырга. Бүгү делегей чергелиг чемпионатка киржиримге меңээ дыка өөрүнчүг болган, дыка көвей шыырак мастерлер-биле найыралдажып, билчип, опыт дуржулгавыс солчуп, дыка өөрүп турар-дыр мен. Дам-дам улаштыр база сайзыраарынче чүткүлдү берип турар болуп турар. Чаңгыс черге орбас кылдыр дээштиң. Ам-даа профессионал деңнелимни бедидип, өөренир күзелдиг болуп турар мен. Четтирдивис, бистиң студияга келгеш, бо чугааны кылганыңар дээш, бистиң айтырыгларга харыылап бергениңер дээштиң. Силерниң ажылыңарга чүгле профессионал өзүлдени күзеп тур мен. База дараазында чылдарда ам чаа чугаалап ордуңар, ам-даа киржир мен деп эле. Бо бир дугаар киришкен дуржулгаңар улаштыр база уламчылап турзун. Бирги, ийиги черлерже үнериңерни күзээр кижи-дир мен. Четтирдим. Байырлыг. Байырлыг.